Isi ishobora kubura amafunguro miliyari 10 buri cyumweru kubera intambara yo muri Iran. Inganda zikora ifumbire mvaruganda zatangaje ko intambara yo muri Iran ishobora gutuma amafunguro miliyari 10 ataboneka buri cyumweru kubera ingaruka zo kubura ifumbire igera ku masoko. Umuyobozi mukuru w'uruganda rwa mbere rukora ifumbire n'intungabihingwa ku isi rwa Yara, Tore Hollister yabwiye BBC ko gufunga k'umuhora wa Hormuz ari ikibazo gikomeye ku gutunganya ibiribwa isi ikeneye. Hollister yashimangiye ko ubu ifumbire ingana na toni miliyari 500 ikoze muri nitrogen itari gukorwa ku isi kubera intambara yo muri Iran yafunze umuhora wa Hormuz. Aragira ati, ibyo bisobanuye iki ku musaruro w'ibiribwa? Ndaza kubona amafunguro cyangwa amasahani miliyari 10 atabonetse buri cyumweru kubera kubura ifumbire mvaruganda. Tore Hollister yashimangiye ko kudakoresha ifumbire irimo nitrogen bishobora gutuma umusaruro w'ubuhinzi ugabanyukaho 50%. Yavuze kandi ko ibura ry'ifumbire mvaruganda rishobora kuzatuma umusaruro ukomoka ku buhinzi uba muke bikabyarira intambara y'ibiribwa. Ibihugu bikennye bizahura n'ingaruka zikomeye. Hollister yashimangiye ko ubu ifumbire ingana na toni miliyari 500 ikoze muri nitrogen itari gukorwa, by'umwihariko ibihugu byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara isanzwe ikoresha inyongeramusaruro itari nyinshi niyo ishobora kuzahura n'ingaruka zikomeye. Yasobanuye ko ingaruka zo kubona umusaruro muke zigaragara cyane mu bihugu bya Aziya, Afurika ndetse na Amerika by'Amajyepfo. By'umwihariko ibihugu byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara isanzwe ikoresha inyongeramusaruro itari nyinshi niyo ishobora kuzahura ingaruka zikomeye. By'umwihariko ibihugu byo muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara isanzwe ikoresha inyongeramusaruro itari nyinshi niyo ishobora kuzahura n'ingaruka zikomeye. Abasesenguzi bagaragaza ko intambara ya Amerika na Iran ikomeje gukaza umurego yazatuma ibiribwa bibona umugabo bigasiba undi. Kugeza ubu akagunguru k'ibikomoka kuri peteroli bidatunganyije kari hejuru y'amadolari 110 mu gihe mbere y'uko iyi ntambara itangira kari ku madolari 70.